Шупашкарти Париж коммуни урамӗпе вырнаҫнӑ 10-мӗш ҫурт паянтан хула картти ҫинче ҫук. Авариллӗ ҫурта ишме пуҫланӑ. Кунта пурӑнакансене ҫуркуннех ҫӗнӗ хваттерсем панӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенче тунӑскер авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑна кӗнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫӗкленӗскере малтанах кӑмака хутса ӑшӑтнӑ, каярах газ пӑрӑхӗ патне ҫыхӑнтарнӑ. Апла пулин те шыв ӑсма, туалета урама тухмалла пулнӑ. Кунта сакӑр ҫемье пурӑннӑ. Пурте ҫак районти ҫӗнӗ ҫуртсене куҫнӑ. Ҫурт стенисем ҫав тери кивелсе арканнӑран строительсем ятарлӑ техникӑпа та усӑ курмаҫҫӗ. Ҫурт тӑррине пӗр эрне каялла сӳтме пуҫланӑ. Темиҫе кунтан кунта ҫап-ҫут пулӗ. Ҫурт вырӑнӗ хальлӗхе пушах тӑрӗ. Кунта ҫул ҫаврӑмӗ тума палӑртнӑ. Пурӗ Шупашкарта кӑҫал 70 ытла ҫурт ишмелле. Вӗсенчен 22-шӗ Богдан Хмельницкий микрорайонта. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа малалла ӗҫлет. Кӑҫал 250 ҫемьене ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалла.